Ni zo lo chu Coke sawp da. Ni zo de. Na la Coke sawp nang sawp de kei chu. Ka zam daw le. Ka zam daw le, ni zo si chu ka luk daw sak zo chu. Here it is, our Coke sawp girl. Today we are going to do challenge, 3X spicy challenge with my niece Moite. Okay, let's start cooking. First, let's start frying egg. This frying style is from Uncle Roger. I copy from Uncle Roger. Tui thoi. Uncle Roger style. And then now we are adding this. There are noodles, our 3X spicy noodle. And this is the cooker. Almost ready. One, two, three. Hi guys. Welcome back to another video. Today we are going to do 3X spicy challenge with my niece. A zo lo lo Coke sawp di mai. Coke sawp di. Nang ti di mo. Gingsa lo. Here we got the sauce and seasoning. Nang a. This is the sauce and seasoning. And here we got barap. Ma. Barap to ji kak tu. And cucumber, so tomato, then chili. Okay, let's get started. Na hong thei ma? Ya. Na hat kit ni e le. Hat nei thang nu. She's all the way from Filipino. Filipino actress, but not getting money. Only the namesake. Tua he zo phat seasoning thak di ka te thuk thi. Nang thuk le thi tho, kei thuk le thi tho. Kibang ve ve. Khat. Ui ha. Ne zo lo lo hi Coke sawp di. Ne zo di kei. Ne zo ta lo. A buai thla ka thei hi ma le. Ngai kite. I chok hel nai lo. This girl still not yet chok hel and eating. Very shameless people. Tui la mai mai cha. Sesame seed va lang ke. This is the sesame seed. Wow. Oh, tummy, tummy. Yeah. Ipan dia. Oh, wait, man. I'm not yet ready. Let's keep barap here very ning nok. A ning nok te lei ma. Okay, let's start. Kito kha. Ti bol thumbnail de. Very thaks. Thaks a. Thoma se ti. Ni zo lo lo chu Coke sawp da. Ni zo de. Tissue kinei lo. Tissue chawk di ka het mel. Iya. A tui ne. A thau thau e. Ni king king ta ni zo di ta. Kua cha hi nga siva kuang sawp den na ve o. Tui sum lo chu bul um ta. T-shirt. Cha le ni ta. Ha. Thau thau e. Cha cha le nga sa pu ta. Last lam i kihoi thei ngai talo. Aw nek ta. Challenge kibawl a bang a awl nek. Ni king ka ti barap chawp ka upai lei tare thak talo. Ya. Thak nei thang nu. Bang strong. Nang silo man tha. Ta-da! Finish. Kung sawp le. Na le kung sawp nang sawp de kei chu. Ka zam daw le. Ka zam daw le, nêk zosia chu ka luk daw thak zo chu. Zo phot tang. Ka du ta poi. Mo beli po la. A thak fu tho e. Ka le nyo. Kong le sot pi the. Ka he. A mu chu tang la te chok chok chu. Tui ta ve tui. Okay guys, let's end it here. And yep, ka mu le san a san ta, lipstick mu sang le san zo ta. Ang thak thak e. She's going to wash all the dishes and I'm gonna show it. Okay, stay tuned. Le la chim sang ko. Get the kiki nai. Ala pop mo. A ching nge nge la vun ka lip de. Hung sawp na ki. Ngai cha. Bye. Annyeong. Khoi lam Korea te. Pa ni. Thak tu a. A num le. Kipan cha, kipan cha. Bol ja ja. Khoi te la chi gut. ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯡ ꯁꯣꯞ ꯂꯣꯏ ꯊꯦꯔꯣ꯫ Here it is, our ꯀꯣꯡ ꯁꯣꯞ girl. Sipa hung en en ning en ti. Ka gilna thak talu zong sanpi tawh. Malcha ka nêk bek kit le, ka lei zosia kichai. Washing dishes, washing dishes, yeah, yeah, yeah.